Bryd dylanwadol iawn o fewn ein diwydiant efan ni fan hyn yng Nghymru yw'r Fiwlen Gymreig, sef croesiad o'r Wyneblais Caerlir gyda'r ddafod fynydd Gymreig. A bore yma, dwi'n ffodus i gael cwmni 2 ddyn i wylio'r cystadlu. Emlyn Morgan, Tyngarn, Sir Gar, a hefyd Hywel Davies, Baenesger Sir Gar. Croeso ato ni. Diolch yn fawr. Wel, y Fiwlen Gymreig, pam bod hi mor ddylanwadol? Be sy'n mor arbennig? Wel, mae'n arbennig agos bod gallu cynnyrchu 2 o'n o safon uchel iawn. Mae'n safon uchel iawn, mae digon o lath gyda'i, a ni gallu croesi di wedyn. Ar y defed, dod i'r texel nôl wedyn arno nhw, maen nhw'n arbennig o defed. A so ni'n edrych lawr llinell ar hyn o bryd nawr, Hywel, ni'n gweld bod yna 2 deip yma hefyd, rhai sy a Wyneb Wen a'r Wyneblais Penfrith yma. Wel, fel dyn ni'n gwybod yn Gymru, mae gyda ni sawl ardal fynyddig i gael yn Gymru. Mae dych chi'r defed Biwla, byddai'r croesiad beth ni'n galw'n cylyd miwl. A wedyn ni ochr un, mae dych chi'r bedafad Cymraeg, sef y Brecon Hill Chifliot, neu'r Tregaron Welsh, neu'r South Glamorgan type o Cymraeg de. So yna siwr mae gyda ni 2 deip o miwl yn y clas un de. Be chi'n meddwl bydd Stephen Bennett, trewyddion Llandrindod yn chwilio amdano? Bydd e'n mynd am ryw deip arbennig, neu falle bydd e'n gymysgfa? Wel, bydd e'n mynd am I deip mewn cadw un bydd e'n meddwl am e'n cadw nhw mas o'r defed Speckles yn dyfe. Bydd e'n meddwl bydd e'n mynd am yr Aidion. Y ddafa gyleta o'r cwbl yw'r ddafad mas o'r ddafa Benwen. Mae rai fi wein, agos bod fi wedi cynnyrchu nhw'n yna, na de. Ond mae'n ddafad sy'n para'n fwy, fi'n meddwl, ond mae fwy o lath gyda'r ddafad y Pendi. Sa'n meddwl bod ti Hywel yn cytuno? Ie, mae diddorol i'r rondo. Wrth gwrs, defed miwl allan o'r Biwla, bydden ni'n cynnyrchu adre de. Mae gen i dymynnu mwy ar tirwedd ffermydd, beth sydd yn tradioddadol fel dyn ni'n gwybod. Mae rhaid I chi cadw dafad sy'n siwto y ffarm chi rili, a wedyn ni fi'n teimlo bod e'n fantes i'r gymdeithas bod 2 deip gyda ni, mae well cynnig a gyda ni'r prynwyr ni sydd yn dod, pwy deip o ffermydd bydde gyda nhw de. Mae ansawdd y glân hefyd yn dda iawn gyda'r Fiwlen Gymreig yma. Mae ansawdd y glân yn bwysig iawn hefyd. Mae'r ansawdd y glân, mae'r glân wedi mynd, os dim lot o mae'r glân wedi mynd yn siocyn, dyle fe lower fwy o bris I fod am y glân yma. A chi'n cynnal nifer o'r weithiannau dros y flwyddyn sydd yn creu miloedd ar filoedd i'r diwydiant defed dros y flwyddyn? Odyn, mae'r gymdeithas yn neud, mae dyn ni 2 senter sydd yn gwerthu, mae dyn ni ar faes y sioe fan hyn, mae dyn ni Trallwng a lan yn Rhuthun. So mae dyn ni, mae bwyty 45,000 fi'n meddwl o entry sydd gyda ni yn gyson yn ystod seili yn y hydred. Arbennig o dda. Wel, tamed I aros pryd fan hyn yn nosbarth ddafod 2 flwydd neu hun y Fiwlen Gymreig. Ac fyddwn ni nôl I weld pwy fydd yn cyrraedd y brig ym Mhendyn. A dyna ni, dwi'n meddwl bod na gynlyniad fan hyn yn nosbarth y ddafod 2 flwydd neu hun y Fiwlen Gymreig. Hywel, ti'n cytuno gyda'r drefn? Odi. Wara teg Stephen de, mae'n bridwr arbennig ar y bryd a rwy'n siŵr fydd e'n dilyn mlaen nawr yn cysondeb pan fydd e'n berniadu de. Chwarae teg fyna, Mr Thomas Evans yn ennill y wobr gynta. Arbennig I weld yr ieuenctid yn cyrraedd y brig yn dwe? Mae'n ddafad arbennig iawn. Mae'n glamp o ddafad. Odi, mae'n glamp awr. A'r beirniad, oedd wedi tynnu nhw mewn yn ei trefn, oedd e heb newid nhw? A dim wrstod dim amser, war y teg. Chwarae teg, ie. Dim wrstod dim amser, mae'n bwysig yn cysadleuaeth. Diolch o galon I chi, a I nawr I gael sgwrs gyda'r enillydd Thomas Evans o Aberffrith, Caersws. Wel, Thomas, llonggwerchiadau, congratulations. Diolch. Ti di ennill sawl wobr yn y dosbarth hwn dda ni'n tybio? Wel, ie, mae'n da, really. Faint ti di ennill? Cynta? A ail. A ail? Ie. Y 2 gynta? Ie. A beth yw hanes y ddafod yma? Wel, roedd defaid yma, roedd o yma last year, a roedd o wedi ennill y clas last year hefyd. Felly, yn ddafod sydd wedi gweithio'n dda iawn I ti, llwyddiannus iawn? Ie. Wel, dymuniadau gorau ti. Diolch. Llonggwerchiadau.